Tunia hi, ajeh MFDI muna Bible ademnau le Pathen ademnau themkhat iseidoh diu ahi. Point sagi le get lang hung hiding hintin. Hoitah in ana ngai uvin lang, sei bangin chun, adeh in amasa in subscriber ho le followers, na, GFDI subscriber ho le followers ho koma kasei nom chu, medium hi nangho nahiu chu. Ken Bible thua akitoh lou thu kasei thu hija. Ken Chinkholam kadem lou, GMFDI kadem lou, Bible toh kitoh louna thu kasei hija chu, napohnat behseh jeh uva chu, hinle sei den tiu le Bible nakhat khah diu phat uva chu kei jong nadem u chu. GMFDI muna jong khu chu tabang bang chu abol thou chu. Hiche chun, kasei hi Bible toh joh chun ana vet kah uvin lang na. Kei toh GMFDI vet beh hih uvin lang. GMFDI le Bible joh chu vet kah a leu chun na. Leu chun hung dih dih hite. Amasapen in, kampau khat. Bible la um kalval in na atong e, Pathen in. Ti chu. Khat chu kahet sun chu hin sei leng, themkhat, hin sei leng. Bible a hi, hiche masang hi chun khat Pakai Jesu hi, eiho dinga Pathen hi jana. Ahile ama hin Bible a um thu hi anjui chu. Masang lai peh a Pathen in themgao ho koma, hitia hi hung peng ding, hitia hi na atoh ding, hitia hi thi ding ti chu. Chu jouse jong chu ahin jui chu. Pathen in jong Bible ajui chu. Jesu Christa in jong Bible ajui ahi chu. Hijeh chun nang le kei chun Bible itahna dot dot ding le Bible idemna ding dot dot umlou na. Bible chu itah uva ahile, eiho chu Pathen a hilou hi jeng u ti chu het ngai e. Achun tun, Bible in asei kalval in Pathen in na atong e, ati lah uva khat chu. Bible a kimu ngailou hi, thempi kimu ngailou chu. Themgao iti dinga numei um thei a. Thempu chu pasal hi tete, tin thempi um ngailou chu. Jole, nangho chun, neocha cha a, ahilou le Ruth ho pou na, Naomi ho pou ho chu, hin sei ve tau chun, namo sei lou pi chu. Ahile, thempi kimu lou chu ama hin kiselna a chu, ama hi thempi natoh, thempu natoh kho toh jeh a chu kiselna dinga chu, themgao pa kho chu ahi chu, themgao. Themgao kahi kiti ahi chu. Nangho jong themgao a nakoi jeng u. Anatoh pa chu het ngai ahi chu. Lai chu het theina dinga chu, themgao iti dinga ahile Pathen in thil aseidoh nom, thu aseidoh nom, achesah a hihen lang, achesah a thilpha hen thilse hijongle, thilha hung lhun ding thilpha hen thilse hijongle, miho lah a aseidoh nom um hi chu. Hiche miho lah a aseidoh nom chu mi khat ahin manchah jeh a chu ahin sei ji ahi chu. Chu ho chu themgao kiti a. Thempu iti dinga leiset mihem ten Pathen koma peh nom ti chu hopsom maicham, henlang taona, henlang ana damlou ho hijongle hiche ho jouse chu thempu in na atoh ahi chu. Hichu a chu ama pang ahi a. Achu themgao pa kho chu ahi chu. Ahile tun themgao pa thu gasei leu hen. Bible a kimu dungjuiya themgao chu isei banga chu, ama hi Pathen toh hung kimuto intin, Pathen in akoma asei jouse chu mi koma ahin sei ding chu. Pathen chun ama koma asei nom hilouvin, miho koma chu asei nom jeh a chu ama chu ahin manchah chu. Amatah in miho koma ahin seidoh ding chu. Ahile tua GMFDI themgao pa chu aman akama asei vanga chu, ahile ahung kithodoh khun dong leu chun ipi ipi asei ham Pathen ti leu chun ahet talou ding chu. Na Bible a chu kitoh talou ahi chu. Lai chu Bible toh kitoh lou itina. Ahile, ama chung thu chu kisei peh hen lang le, Bible a chu Pathen aumpi ho chu hatna hang apao a. Ahile ama chu asunga Pathen lut ta ahivanga chu thu aseidoh jou lou chu la. Hetlou vang. Microphone aman u chu. Le microphone thu chu sei kit leu hen, microphone hi Kana kol a kajah thei dinga thu hung kisei kiti chu, microphone a hi kamu toh kasuhtoh ahile, speaker lang khu mi jah dinga hung gingdoh ding chu. Ibola asuhtoh lou ham tia ahile, asunga lutpa khu Pathen tahtah ahilou jeh a chu angai ho khu ahetthem lou vang uva chu Bible chu, na, Pathen thu chu ahet u um tho ahi. Chua chu angai ho jah dinga khu akipalna thei thu hin seidoh khante ti kichat jeh a chu ahei koi ding, ti diam, ahei jang ding, iti diam, khat na translator a mi um ahi chu. Lai jong chu hetthem ngai chu. Khuti lou ahile amu toh suhtoh a, Pathen pa chu aseisah diu tabou chu me. Ahile tua athemgao pau khu kan sei nge o. Kei jong hin kao kamat thei chu, kakhut na hi kao kamat thei tin tin. Hiche kao kamat teng le chun, atahsa khu, hiche kamat pa, alutna pa na, mipa chu khu hetalou chu. Asunga khu kao um in, akao chu kakihou in chu, kakihou thei chu. Le chu akao chu thu kadoh ahile, ama thu seilouvin, khulanga, hiche akao athilha pupa chu kahin, laiya kachengin, laiya hon ka um in, hiti khati kahin, hichea kalunghang a, ti sei ve. Ama thu kisei kit louvin tin, langa pupa thu kisei kit ahi chu. Jou asei kit ahi chu. Hiche pa chu, hiche pa tobanga chu ama jong khu ahung alup laitah khu, khu helou a um in tin, ahung thodoh phat le, alup sunga anatoh na, asunga mi umpa natoh ho chu imacha helou chu, kao kamat toh kibang chet ahi chu. Ahile lai chu kiseipeh kit hen nang hile. Hiche kao chu kei jong katha thei kit ahi chu. Ama chu kei koma chu doi le ai umlou ahi jeh a chu thet leng, langa alutna pa jong thi ding, khulanga apupa jong thi ding. Ken katha nom pen akao pa chu katha kha lou ahi chu. Ahin doi choi hon vang chu atha uva ahile, alutna pa hi thi louvin tin apupa khu thi kit ve te. Ahin akao pa chu atha thei dih dih lou chu. GMFDI jong akao khu atha thei lou piu chu, mo sei sei hita. Thilha kithat thei lou pi chu. Thilha thi thei ding hi nang hile, Satan ho hi thi thei ding hi nang hile, sotna Pathen in ana tha ding tabou chu. Meidil sim sim ngai lou na. Meidil sim ang le eiho le le, eiho Pathen dou ho bou bou ilutna diu asim ding ana. Thilha te ding asim dou ding chu. Masang lai te se ho ahilou le tua jong khat le ni mun khat khat na um jin tin. Zomi sang ham, chomnu ham, ahilou le thilha ham khat chu athao teng le ganhing in mu ve ta. A op kisukha, lu kisukha, keng kisukha na mu ve ta. Thilha chu ganhing hilou pi chu. Amo a mi ho lunglhaina dinga chu. Ahilou le mi thil, athil bol set jeh uva chu. Mi ho lunglhaina dinga chu abol uva. Ahilou le mi ho ham khat chu asugenthei nom mu phat le, hicha chu abol jiu bou chu. Thil ho hi thi thei hilou pi chu. Amaho thina ding chu meidil, meidil khu thina hin tin. Jeh a chu thilha kathat ne ati jing vang uva chu. Atha u chu mi hi bou chu. Mi chu atha uva lha, thilha pa chu that kha lou ahi chu. Tin le kei jong ni that leu chun, kei ni that lou na tin kalha na tha kha lou diu ahi chu. Tin le abana lekha jih dan kisei kit hen nang le. Bible a lekha kijih dungjuiya chu themgao pan aman Pathen in ahin seipeh bang banga chu ajih chu. Ahilou ahile anungjui pan ajih chu. Na. Ale tua chu GMFDI a khu Pathen hung lutna pa chu kho helou a imu, injo sei ma chu kao kiman ho banga chu imun tin. Ahung thodoh kho hetalou pi a chu jih ding hetalou a chu. Chuphat na chu achom in ajih chu. Lai chu ga kisei be kit le. Ajih pa khu themgao hi, athemgao pau hi na, themgao pau hon jih le, Bible chun kile tu ding am chu na. Lai mun a khu thempi pa khu lenpen in tin, abana lekha jih pa, Bible semthah pa khu hin tin, abana athemgao pa khu aneo pen hi ahi chu. Bible a chu themgao ho thu kiti chu lengten jong ani lou ahile genthei hahsatna thu ahi. Lengte ho mi ho koma thusei nom anei teng le themgao chu alenpen hi ahi chu. Lhagao lama dinga na. Thempu sanga themgao chu len jo ahi ti chu hetna ahi chu. Jo a lekha jih dan ahi ding. Tin le tun. Akampau a Alpha le Omega ati ahile, injo se anungjui ho jong chun Pathen ahi ti dap be jeng ve ta. Alpha le Omega thu in sei nge ong. Kei jong hi kahung pen lha lha a chu thangmin len kahi chu. Chu Alpha. Kathi ni chan geiya chu thangmin len kahi ti Omega. Thangmin len kahi hi jeng ahi chu. Chubanga chu Satan jong chu Pathen in Lucifer ahin daldoh a kona chu Alpha hung um jeng na. Tengle leiset kichai ni geiya um di chu. Chu Omega ahi chu. Ahile Pathen Pakai Jesun aseipen chu kamchang chu ipi ham ti ahile, kei a le Satan a toh jong kibang lou. Ama chu leiset a alen laiya mi ataitomna ti chu thingthim bol chapa hilou ham, jan hi chapang hilou ham na, umdan chu kati. Itia tonsot Pathen kahi ti ho asei ham ti ho asei jeh uva chu kei hi leiset semtil a pat a ana um kahitan. Leiset kichai ni geiya jong ka um ding nalai ding ahi ti chu aseidoh nom jeh a chu Alpha le Omega kahi, keini a toh kibang lou na, kei le Satan a toh. Chule Alpha le Omega ti jouse chu Pathen ahi dinga ahile, Alpha le Omega, Alpha le Omega ABC a neite chu abonchauva chu Alpha le Omega sei sei jeng ding u hin tin, amaho chu abon uva chu Pathen hi diu ta chu. Alpha le Omega chu ABC bou chu. Het ngai chu. Le GMFDI a Bible dungjui chan a natoh khat sei nge. Ipi ham ti ahile, Pakai Jesun, ni nunung lam li le keima min in mi tamtah hung intin, bolmo kidang ahin bol ding u, thilha ahin nodoh ding u, ti chu. Chuti chun kitoh chetna chu, Bible toh kitoh chetna chu abol u chu. Ahile hiche ho chu, Pakai Jesun ipi ti asei em amaho chu. Pakai, Pakai ti chan van gam lut ding ahipoi, koi hile vana ka Pa lunglam bolpa bou lut ding ahi ti chu. Vana Pa lunglam chu, van gam a lut ding ho chun, vana Pa lunglam chu abol diu chu. Hoiya ikilah diu ta. Bible teilu umlou. Na. Mi khat, thilha khat mi sunga lut mana chu Pathen mo hilou ahi chu. Hichu Bible dungjui chan a toh chu chu hi chu. Tengle amahon akichat khat u chu Pakai Jesun Pa taitom jong kingaidam ding, Lhagao taitom jong kingaidam ding. Sorry. Pa taitom jong kingaidam ding, Chapa taitom jong kingaidam ding, Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding ti pa khu. Akichat uvin tin hijeh a khu, ama bul langa chu Lhagao Theng jong chu aman jep jep nau chu. Pathen tahtah mihem sunga lutna seidoh tau chu la. Hilai chu akichat lai lai u chu tu Lhagao Theng khanga Pathen natohsah uva Pathen thungan changa chu asei, Pathen patah thungan a chu asei uva ahile Lhagao Theng taitom hi uva ahi chu. Ahile Lhagao Theng ahi ti hen lang hile amanchah leu, ei khat le pau chu Lhagao Theng hilou thilha hi kit jeh a chu Lhagao Theng taitom hi kit ding. No, akichat no, ei vanga chu la upai neilou, na. Tengle khat kaseidoh nom chu achaina lamin. Pakai Jesun, Pakai ni neilou diu ahi. Ni ni soh ana umlou diu ahi. Sum le Pathen soh ana pan theilou diu ahi, ati chu. Ahile tua GMFDI a natong ho khu Pakai thum anei u chu. Khatna a Pathen thu toh kitoh thei thei a chu Pathen chu sikha teitei, Pathen thu sikha teitei ding ngai a. Na. Anina Satan, Satan thilbol theina aman jeh uva chu Satan thu jong anun kit u ngai a. Kithoi jong kithoi ji mai thei u chu. Mo ana hetlou thu hi ja. Athumna a chu sum, khohsat kit na chu sum. Sum thu chu keima tah jong amun a kache kha chu, kache kha a, sum deidan u chu kamu chu. Sum lona. Aboi diu dan dan chu mo hilou chu. Aboi, aboi diu bou chu. Lungset um a um u ahi chu. Agan agan thei u. Amel ho jong khovel a chun kikhel gam ta chu. Tua hin, achaina in. Achaina gei hin ngailhung ho chunga kipa thu kasei jin. Tua hi achaina gei hin ngailhung ho ding khat hin sei inge kati. Pakai Jesun, nanghon ngat le tui in asuhmang theina, guchan jong aphet vanga aguhmang theina, leiset a nagou khol hih un, ati chu. Van gam a na gou khol un, ati chu na. Ahile, tunia hi, masa jong kana sei ji chu. Bible them kahi ti ho, hou lamkai kahi ti ho, ana bon uva kasei na hipoi na, khat le ni, um chu, alhom jo vang chu, akitah tah um na jeh jongle. Hiche ibola kulbitna iseidoh ngam lou hitam, Bible them hon, Bible chu imudoh kha lou hitam. Hou lamkai hon, hiche lai Bible chu hoilanga isel mang u hitam. Leinoi langa chu bon toh ichil beh uva nan, leinoi lang peh a chu isutlut uva, chunga chu plaster isun den uva, chunga suhlhei toulhei lhah u chu. Aban kit tengle, hitabang chu tamtah kahin sei ding. Sum le pai hol kahi lou pi kei. Ti ipi jeh a YouTube ma hiche ho thu kasei ham ti jong athu kahin seidoh ding ahin. Tengle Bible akile aklou a iman ho jouse jong kahin sei ding lai. Aban tengle na, lungset tah in na ngai jiuvin lang. Tengle tuni chan, tuchan geiya, achaina chan geiya na ngailhum ho jouse chunga kipa thu seiyin chu tengle. Iseidoh ho chu Pathen a toh kitoh ho, iseidoh ho chu Pathen in boncha diuvin hettheina jong eipeu hen lang, chihna eipeu hen lang. Tengle, keima lungchom a, keima deiya kakiseidoh a, ama toh kitoh lou um khah le, ibonchauva lungthim a konin, eilah mangpeh tau hen lang. Tunia dinga kaseinom chan chu tante, kakipah e.